o showroom khulok phuru ni theke dara kunu bosoro phano omswk dam kom khai gari riya khu. Taklai Durga Puja ni season wngwi omswk khe je dam kom khai rikha. Chini borok rok gari painai hinwi uansuk tong hwnkhe oboni bara suborno sujuk tei kwrwi. Norok phaidi Pallavi Motors, o showroom ni location khe Khoyarpur, Maruti Suzuki Arena. Screen ani mobile number rijak tongo no 9366010882, ani mung hwnkhe Topon Debbarma. Norok jodi no gari painai hinwi uansugwi tong hwnkhe eba norokni nogo gari kwcham phano tongwi exchange rok phano khainai hinwi uansugwi tong hwnkhe norok ang bai jogajog khai exchange khai gari kwcham riwi kwtal twlangwi thangmano. O showroom khulok phuru ni theke kunu bosor phano dam kom khe phalya kho? Phalya kho, kunu bosor phano dam kom khe phalya kho je Durga Puja ni season wngwi. Ang si uanai thango o mas bwtwng aswk khe offer, mane aswk khe offer gila gila rina kwlai kha dara. O jaga o showroom o koita model gari tong? Maruti Suzuki Arena o dara total noita variant eba model tongo. O gari ni mung hwnkha khe alada alada look ta na? Jotono alada alada look, alada alada look plus alada alada dam, alada alada offer. Obo hai ta. O dam kwlai khe painani bagwi koi din somoi mannai? Somoi hwnkhe dara norokni yaphao jara chini Tiprasa rok gari painai hinwi uansugwi tongkha, tei 8 din bara kwrwi kha. Durga Puja to tei 9 din si tong sio. Durga Puja ni si obo dam kwlai khe phalo na offer ta? Durga Puja ni bagwi jodi no gari painai hinwi uansugwi tong hwnkhe doti doti no contact khaidi, tei 8 din bara somoi kwrwi kha, 8 din ni bisingo no ekdom dam kom. 8 din lai thangkha Durga Puja ni pore hwnkhe tei obo hai dam kom tei manglak. O season o gari bai gurukno muchung kha, masing season o gari bai bwsa bwtwi twi gurubani hwnkha khe phai pai phaidi. O jaga chini o Maruti Suzuki room o, o Khoyarpur o chini Tiprasa rok phalnai tongo. Je jaga twi phano paidi. Je borok paio, bono kisa misa borok do o jaga o beton mano. Hwnkhe bo wng twi paikha hwnkhe bo je jaga twi norok tabuk busi sidi, onyo jaga twi paikha hwnkhe bui mano. Chini borok Tiprasa ni bising twi paikha hwnkhe chini Tiprasa rok no mano. Bo gari jotono naithokjak kuk, norok bo choice khaidi nogo tongtwtwi no, o gari bwswk achuk man, bobo naithok. Mo wngkha hwnkhe bwskang thikeng, bwskang thikeng pura phunukdi, ayang thang thani pura full kardi. Mo wngkha ani imang, bui nada naithokjak naithokjak ya, omo wngkha ani imang. Imang rogo nukmani ta ma paiya phano. O gari ni bumung khe tamo? Moni gari ni mung khe dara Ertiga VXI CNG plus petrol. Obo CNG bo dai mano, petrol bo dai mano. Duita. Omo down payment bwswk rwkhe man? Oro kongnwi rok dara, kongnwi rok khe no, 2 lakh hwnkhe nongkhorwi thanai obo. Jodi no customer business khaikha hwnkhe 2.5 lakh rok nangnai ta. Khe tei kaisa montri CM rokni gari do ma kaya, borok choli thang phuru nusum nukrugo, oro hwnkhe tini chwng norokno phunuk tei kisa chwngbo hapnai sinai ta. Are ba, thwiya tong khe waisa swk painai hai se ang bo. Gari ekdom comfortable, ekdom aram, jesa borok kotor phano ekdom khe aram mano hwnkhe AC rok to kam kharo no, hwnkhe yango jotoni se juisak mon khe AC do. O jaga o AC tong. Hwnkhe tabuk yang bwskang phungla, yang bwskang bo ekdom kam khare AC. Hwnkhe baksa rokni khe omtwi o kwrwi. Oro bo tong. Hwnkhe tei kisa ukulugo bo ang omo juisajakmani. Tei kisa do. Buini do. Omo hai khe kakhang khe o bwskangni se AC sokpai bele. Omo khe direct o jaga o tong. Ekta, duita, tinta, charta. Direct omo mwkhango sarok nai mano. Omo ang khoroksa wngkha MDC ni gari ma kaphuru se omo nugo. Tini khojak kaima nai phaikha hai se. Mo. Moni total pura kagoj potro complete khlai obo 12.5 lakh rok nango. Mono hwnkha hwnkhe ang ulo saliya. Puila hwnkha hwnkhe Ertiga. Ertiga. Omo hwnkha hwnkhe Eeco. Eeco. Jotoni sai kwbang phaljak wngmani, sel thangkukmani. Maruti Suzuki Arena ni bisingo obo hai gari sel kun dino phano Eeco, moni mung khe Eeco 5 seater AC CNG. Moni down payment bwswk? Moni down payment khe minimum 1 lakh nangnai. Jodi no chini Tiprasa rok business khainani plus personal kanani muchung machar gari hwnkhe obo sao business khainani bai khe obo ek number ekdom kaham. Bisi choli khubo na? Mo Eeco emon choli dara bisingo naina bwswk naithok naidi. Eeco to bui motamti no nukjak no hai da, tabo phunuk sini yang twi khe. Eeco to emne si nukjak chini borok. Naithok khe sajokjak. Thik ase. Khe chwng tei kaisa nailai sinai. Puila ek number naikha Ertiga, tarpore second naikha dui number o, eko chini tamo kamo Eeco gari. Mo wngkha hwnkhe Swift gari, omo khe tin number o. Ek number phunukha, dui number phunukha, tak tin number khe Swift. Bomo naithok norok bo sadi do. Pura o jaga ni all model phunuk bai no. O noita dosta phunukmani bisingo bo model naithok kuk. Omo khe Swift. Omo down payment bwswk? Moni down payment hwnkhe dara 1 lakh 20 rok hwn man thangkha mo. Swift VXI petrol obo CNG version phai kho oboni, mane CNG variant phai kho ta. Bisingo nai naidi, o jaga o norok, petrol ni ta na? Petrol, petrol pha 25 mileage rio do. O jaga norok nugwi mankha na. Bising kisa phunuk si do. Touch screen mannai, LXI phano nahadi, VXI phano nahadi, ZXI phano nahadi, touch screen mannai. Chabi, chabi nukha na nok o jaga o. Acha. Unlock, erpore yango power window tongo. Ukulok kisa phunuk lai no, ukulok. Ukulok da airbag soita tongo. Ukulok kisa phunuk lai ne. O Swift gari. Yang ukulok phunuk da bo. Dom kholok badi. Ukulok, ukulok naisi gadi. Bwswk naithok. Mo khe 3 number gari do. Ek, dui, tin. Tabuk 4 number gari bomo nai le ni tho. Mo wngkha khe 4 number o kwlaio. Omo ni bumung khe Brezza na? Brezza ZXI petrol dara. Obo ZXI petrol. ZXI petrol ta Brezza ni Maruti Suzuki ni top model gari do bo. Mo khe down payment bwswk? Oro khe down payment 2 lakh rikheno mane chakri khainai hwnkhe business khainai hwnkhe 2.5 lakh tei 50 hajar bisi nangnai. O jaga petrol mono naharkha hwnkhe 15 hajar taka offer tongo. O maso jodi naharkha. Bwskang tei kisa phunuk gadi omo. Mo bo gari kaham no ekdom bwskangni, bwskang twi ekdom thaske phunuk do. Nogo tong twi naidi do norok bo gari naithok. Choice khlai phaidi ta. Khe bisingo phunuk lainai. Mo tei kaisa saka twi o bokhorok karijaknai rok tongo hinwi chwng khwnao. Hinwi. Camera bo tongo. Oro bo camera tongo. Acha. Phade. Phade. Acha, mo wngkha khe. Are habwi thangsinai ulo, ulo rogo. Ulo rogo ma aswk glak bwlai kisa habwi thang ta. Buino phunuk phuru no habwi thang na he da. Bai. Bobo. Mo. Sinir kheno start sing sina. Ke. Sinir khe ang chal thang ang tu teri khele na. Wa, mukhe? Bai khe khulok man. O yang twi, yang twi khe bokhorok kari man ta. Thik ase. Morok nijini gari khlai man khe se he da. Chwng ba tangwi simi ma thang sinai ta. Nongno phungna bagwi. Agi rogo mo hai sin chuma kayo. Omo hai advertise rok khai simi se ma kao. Kwpalo tong khe ma kao no. Yang rok do nongno phunuk nangle kajak nai ta ko. Hwnkhe tabuk 5 number. Omo khe Wagoner. Wagoner sina. Wagoner da Wagoner. Wagoner phan de, Wagoner phan de. Just phan de mano. Acha, obono do chwng nukjak no. Motamdi hai phano obo bo naithogo. Mane nini viewers rok o video naiman pore sauna gari sitra sitra, ma tasu gari sitra ton himo kahe stock o joma khai ton ma sido. Kuno subo sujak ya, kuno hubo hujak ya. Omo down payment bwswk? Oro dara 1.5 lakh nangnai mo. Okay, aswk khe mansinai na? Khe tes lang si de. Tei kun nas nang liye. Thik ase, omo 5 number gari na? 5 number gari. Hwnkhe nogo tongtwi nasik do, 5 number gari, tabuk 6 number gari phunuknai. Mo khe 6 number o gari, bini mwkhang nasik di, bwswk naithok. Omo bumung, bumung hwnkha khe Espresso. Espresso. Tamsa? Espresso. Acha, omo down payment khe? Obo dara 1 lakh rok khe nongkhorwi thanai. Omo CNG tei petrol? Omo CNG plus petrol. Acha, yang bwskang twi nai sin na? Nangya, nangya, kholok nangliya. Emni bo nukjak. Yang twi naisik sidi. Kaham no. Gari rok ba asukjaknai rok bo kaham no belai hai ta. Mo nongno naithok naithok sim phunuk paigen ta. Omo 6 number o, tabuk 7 number o. Mo wngkha khe 7 number o kwlaio, 7 number ni gari. Omo khe front Delta Plus gari bumung na. Bwswk naithok naidi do omo. Ang mo kaisa ang ko je CM achukmani kaisa abo ang ani favorite hwnkhe mo bai abo jotoni se naithokjak omo ta. Mo wngkha khe down, mo down payment bwswk? Oro down payment 1.5 ribo mano, 2 ribo mano. Minimum 1.5 lakh obo. Down payment 1.5 lakh. 1.5 lakh rikhe manai. Obo to dara mo twi tong. Hade. Mo gari naithogo. Morok rong bo kaham. Naithogwi tong hangkai sajok man pore tep naithoknai obo. Bwrwi naithok rok, chwla naithok rok, chwla sitra, bwrwi sitra kaphano jesa borok kaphano se naithoknai ta oro. Ma thanai oro pura naithogwi ma thanai. Colour omo naithok bwle pura naithok. Pura mar hai se bo. Puila no hambai dara nwng o jaga tini ano Maruti Suzuki showroom bo help khai phaimani bagwi. Ani mung khe Topon Debbarma, ang o jaga Pallavi Motors o salesman ni samung khai tongo, 19 mas kakha ta, tini twi bai 19 mas kakha. Hwnkha hwnkhe norok jodi no Durga Puja ni swkang gari naharnani imang nugwi tongkha hwnkhe ba uansugwi tongkha hwnkhe kunu bosoro phano o maso ba Durga Puja ni season o offer rima swk kunu bosoro phano rima kwlaiya kho, ang niji se ekdom uanai thangkha, sok wng thangkha, omo bwtwi khe aswk offer gila rima kwlai kha hinwi. Tripura ni number one showroom dara obo hwnkha hwnkhe norok jodi no gari painai hinwi uansugwi tongkha hwnkhe screen o number rijak tongo nani 9366010882. Ani je samani muitu narik maya khe norok video o number rijak tongnai abo screenshot narik di. Phainani swkang jeswk phano call khai showroom o phaina swkang jeswk phano waisa call khai di, karon chini borokno chwng, chini borokno simi bara gari phalmaya, bong borok chini yaktwi gari pai hisab simi naharo, gari pai phuru khe bong borokni yaktwi pai naharo. Chwng o video khairimani reason hwnkha hwnkhe obono baksa baksa sao chwngno target karina bagwi khai hwnwi kunu atiya. Target bo mane target bo to kaui no thango, hai phano dara jodi no chini borokno gari phalima hwnkhe chwng teibo mane satisfy mano ta. Erpore tei chini borok bai hwnkhe chwng dama dami bo khai togo, khulogwi bo kok salai togo, best deal khai mano ta. Hwnkhe aswkno sana muchungo jara Durga Puja to tei 8 din bara kwrwi kha. Norok jodi no gari painai hwnwi uansugwi tong hwnkhe doti doti phaidi, screen o number rijak tongo, ano call khaidi, ang norokno je help khai mansa khainai. Hambai. Jotoni sai active nukjakmani sara Tripura ni o Maruti Suzuki room o salesman wngwi tongnai rok chini Tiprasa rok belai active. Norok nukya nukha hwnkha khe o jagani mang, o jagani mang gari phunukjago, advertise rijago, abo khe nugwi tongo. Boni bagwi norokno belai kheno hambai Tiprasa rokno, omo hai khe garini sombonde saui bisingni bwskangni ekhergwi bekhergwi bebakno saui bujogwi yakui dam thik thak khlainai norok phalwi chubai tongmani bagwi norokno belai kheno hambai. Busiui joto full details naui busiui paina muchung kha hwnkhe borokno call khaidi. Khe tini bagwi swng lai sinai jotono hambai. Naithok bai.